rukav. Rukav. Ovamo. Rukav na dole.
Ništa, to je to. To je bio Land Cross 650, fenomenalan kvad. Nemam zamjerki, znači i na izgled, i kako ide, i kako se ponaša, i udobnost, i performanse. Stvarno je, ne za te pare, nego generalno nema konkurenciju. Do ostale da ne odu dole. Kako ti se čini? Idi ti. Pa malo mi nekako ovako čudno. Lak, mnogo lak. Nije loš, brate, dobar. Samo ja malo pupam gume, ti vidi da prvi. Ja sam 0.4, 0.5 pupam gume. Ja sam 0.5 isto. Ja 0.4 skroz da su neke. To ti možda i čudno malo. Pa moguće.
Ja ništa bolje i jače u životu nisam vozio. Ovo je čisto zadovoljstvo. Slušajte ovo. Moram još da se naviknem na njega. Ako mu stišnete gas, on se tako opire. Zeb 1000, gdje neće, pa ne mogu se porede sa njim. Ovo je
A? Ko vodi brate ovaj put? Ne znam. Ovaj za Tamo, a? Drži kabel ovaj.